Moni amalawi kulikonse kumene muli. Dzina langa ndine Sizwe pano pa Unkondo wa Ngoni. Ife tafika tili mzinda wa Lilongwe. Taona anzathu ali Nengo FM, a DJD ndi gulu lawo lochoka kumene kulafika ngati atulankhani amene azikhala akulemba nkhani zawo pa ma demonstrations amenewa. Tithokozenso kwa amene mwazipereka kuchoka ku Ntchewu, Dedza, Salima, Mchinji, Kasungu, Ngoni military imene yafika kuno ku Lilongwe. Tikuthokozani nonse Ngoni military amene mupereke chitetezo chokhwima. Taona nambala ya wanthu ndi 4500 imene yakonzeka kupereka chitetezo kwa ife amene tikupita ku mademo. Ngoni military yafika kale. Ndeti kupemphana Malawi kuti musachite mantha, musafoke, musabwerere mbuyo. Ngoni military yalowa kale limo muno 4500 anthu amene akhala kupereka chitetezo. Tikuthokozeni soni aku Malawi MDF amenenso mwakonzeka kupereka chitetezo. Tikuthokozeni ku Malawi Army. Khala nafeni, yenda nafeni, kulira kwathu ndi kulira kwanu. Ufulu umene tikumenyera ife lero ndi ufulu wa ana anu a Malawi Army, ndi ufulu wa azibale anu a Malawi Army. Chifukwa kuphinjika tikuphinjika ifeko, nanunso mukuphinjika ngati nzika za Malawi. Ndeti kuthokozeni a Malawi Army amenenso mukubwera muli njira kuzakhala nafe pa ma demonstrations amenewa. Ndimafuna ndichenjeze ku court kuti court ndi lawi naliyese muno Malawi, ndipo malamulo aku court amathandiza mzika iliyonse muno Malawi. Taona Anabelo Ntalimanja ndi gulu lakwe NRB akunyozera chigamulo cha ku court pomakana anthu kuti asalembetse mkaundula wa zisankho. Ndikuyiuza NRB kuti isakhale pafupi ndi pamene pali ameki kuti azilemba anthu, kuphwanyatu zigamulo za ku court pomwe ndithu ndi mulandu. Dziko lino sila one party system, tili mu ufulu wa democracy. Aliyense ali ndi ufulu wochita zimene akufuna motsata malamulo a dziko. Uyo amene akuphwanya malamulo a dziko ndi amene lamulolo limagwira ntchito pa iyeyo. Chikusangalatsani mchana a court wina nkubwera kudzatenga chiletso kuti ma demonstrations asakhalepo mpamene omwewo akuphwanya zigamulo zanu. Mutitenge bwino ifa Malawi chifukwa mutu mwathu muli mbozi. Ndiye ikapotoka mbozi imeneyo tiyamba ulunjika ku makhoti lelolo limenelo. Ndikupempheni masupporters nonse ku Ntchewu kumene ifa Unkondo wa Ngoni tachoka, amene simunakwanitse kufika kuno mwakonzeka kupanga ma demonstrations anu pa Ntchewu boma ndi madera onse ozungulira mu Ntchewu muno. Chilichonse chimene chichitike kuno ifeyo tikupatsirani, ndipo inunso muonetse mkwiyo wanu ndinu a Malawi. Tikuyankhula zimenezi ku dziko lonse la Malawi, Kasungu, Dowa, Ntchisi, zigawo zonse zakumpoto, ku Mchinji, zigawo zakumwera ngakhale Eastern Region. Ma demonstrations akhalemo m'madera anu. Sitikuopa munthu, sitikubwerera mbuyo. Dziko lino sila Anabelo Ntalimanja mwana wa John Tembo amene akusokoneza kalembera wa chisankho. Ayi, tidakana za machine a smartmatic. Kukana kwa machine a smartmatic nkonena kuti
kudadzetsa mpungwepungwe m'mayiko ena. Anthu ambiri adaluza miyoyo yawo chifukwa cha machina amenewo. Chakukomerani inu nchiyani kukatenga machina amenenso aluzitsa miyoyo ya anthu ambiri. Tikunena pano dzanadzana ali ku Mozambiki kunali mavoti. Lero ku Mozambiki kuli chipwirikiti, anthu akumenyana, anthu akuphana chifukwa cha machina amenewo a smartmatic. Zimenezi sitikufuna zichitike kuno ku Malawi ayi. Tiyeni tizipewe. Achakuya ngati muli ndi moyo wa magazi, chonde tikupemphani Mulungu autsuke mukhale ndi moyo wabwino. Chifukwa inu ngati munali m'busa, munayenera kuonetsa zitsanzo zabwino kwa Malawi ngati m'busa. Tili mu ufulu wa democracy. Nthawi imene mumalowa pa mpando, mumadziwa kuti dziko lino ndi la democracy. Ndipo inuyo ndi amene mumatsogoleranso ndi azinzanu nthawi imeneyo kuchita ma demonstrations. Palibe amene amapita kukatenga ziletso. Mumachita bwinobwino ma demonstrations ake. Boma limene machitira ma demonstrations yo linalinso lomwe lalilongwere. Lero malo wapo pa mpandopo mothandizana ndi malemu BN amene adakuyika ndi pa mpandopo. Pomwenso a BN yo munachotsa moyo wawo. Ngakhale pano ripoti la ndege kulibe. Mukusokoneza nkhani pobweretsa commission of inquiry yoti ipange kafukufuku amenewu koma ya chinyengo yabodza imene sitigwizana nayo fa Malawi. Posachedwa panso tikhala ndi ma demonstrations oti muchotse commission of inquiry imeneyo zithe pasakaleso commission of inquiry. Tione chaka chamawa pamene zipanizi za mgwirizano umene a Malawi akufuna zizakhazikitse commission of inquiry. Ndeti kuchenjezani kwani nonse amene mwalandira ndalama lero kuti mubwere mudzapange ma demonstrations ndino olandiridwa, mukhoza kubwera, tengani ndalamazo, bwerani, ifenso takonzeka. Ife palibe amene watipatsa ndalama ina iliyonse, koma chifukwa chomenyera ufulu wa dziko lapansi tifera ufulu wathu omwewo. Bwerani ma 2000 kandi ma 20000 amene akupatsaniwo, bwerani ndithu kozekani. Bwerani sitikuletsani aya amene mwatenga ndalama kuti mudzasokoneze ma demonstrations lelolo, bwerani ndino masuka ndipo takulandirani. Tithokoze nonse amene muli njira mukubwera kuno kulilongwe. Ife aunkondo wangoni tikhala nanu takonzeka kupereka chitetezo chathu kwa akamuna okwana 4500 ngoni military komanso MDF tikhala nayo. Asingasabe muntu fikani nonke, dziko ndi lathu. Palibe amene adzamenyera ufulu ngati inu muchite mantha. Zinthu zikuonongeka m'dziko muno, maso anu akuona. Musadzanene kuti maso samaona ayi. Mphamvu muli nazo, mukhaliranji pasi. Izani madoda, izani madoda. Iyi ndi nthawi yokuti tifere dziko lathu. Ukachotsa machina smartmatic ndikukamuuza Anabelo Ntalimanja yemwe anali mwana wa Atembo amene adali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party mbuyomo kuti sakuyenera kugwira ntchito imeneyo potengera status imene ali nayo. Unkulunkulu akubusiseni nonke. Izani madoda, singasabo muntu. Izani madoda. Ngiyabonga.